Bw'Ekiama Kia Uda nigo bwakorekana ime ye county ya Kisii abukuru ase ward ya Nyatike ensemo ye bunge ya Kitutu CHACHE South oyo korigia ekero kibo bunge bw'ensemo eyo Daktari Andrew Maubi aikirana ase skuru ya Nyatiko abwase abakagwa kekura ya nabo igogoteba una nigo Bochori bw'Ekiama buya ase chinsemo ime ensemo ye bunge yo BURARURU CHINDE CHIONSI chitari koenekiwa mbia mono sana asenge njogo cha sobonge asege tu Kenya tieko waka chikura Bochori bwa grassroots bwa UDA une party ando wa minto tigambata yo bya bwo waka chikura chia grassroots no gokinie chama egara na magendo na lya gotuikira bwango tigangire chinga kiechi kotebanga ntorara muburukanonde oese getuo gugyo waka chikura umalemba noraroro na inde binte byonse pito tade koro kibya mabinde nga UDA yabere bune kioro kaliekia asenge encho nero eteneine tabwati moroche chiburaburu twagere chikura chiomolembe bose bonongo ine nda bantu baminto ndoje tano utimbiere kabisa chama te ana wagere kura anyole bantu bare bange gesa kwiki na sina chire wage kura abantu na bange na sa bantu bande bagwaka baenda buya nyomba no molembe so igo na baga na exercise kiasi chinga kechiga anyoliga omanene bwense olire ira agoteba ng'ata tigotika Kitutu CHACHE South magega gata etatare na inwe masemo akimoroche kindo mutigumaye bas asinga kiechi gatika bona mbaga neria maya abantu baminto nyasaye tigabasini